Ka nyoe? Ha, ka nyoe. Nyang geumeuduek-duek geukirém péng keunoe. Nyang watée kirém péng bék tapoya-poya anggô. Ilôn asée ka geukirém péng di gampông ka susah lôn. Neupike kiban, watée ulôn tuan beuet jameun, watée geukirém péng di gampông ka susah. Nyang teubayang pakon ayah idéh laôt. Nyang teubayang pakon ayah teungoh geurek-geurek kupi. Nyang teubayang pakon mak ulôn tuan teungoh peugöt-peugöt kueh, deh tutong geungapui. Bak geumita raseuki geukirém péng keunoe u dayah. Nyang keujeuet adat i dayah kamoe jameun hana meupoya-poya that. Meunyoe ulôn tuan ku bajée lôn dua boh. Andok sikrek, nyan andok pih lagée bubée, meunyoe tapeudong teudong. Andok keuramat, meunyoe tapeudong teudong. Nyan ban. Meunyoe bu beuteupeue, karena kamoe magun meuneuk peugah, nyan saboh teupeu walaupun tong nyang berbeda. Teungku Abdullah gurée geutanyoe, Teungku Din gurée geutanyoe. Nyan na Teungku Azhar di kamoe, nyan pih seb, seb beureh.